Дуккха керста наха хӀокху аятехь хьаьжжа иман диллина. Цхьана Ӏелам стага дуьйцуш хезнера суна хӀокху аят хьокъехь. Ша Америка олуш йолчу пачхьалкхе ваханчу хенахь, цигахь маьждигаш цхьа хьехам беш, хьехар деш, дин дуьйцуш волуш, хӀара аят ша далийначу хенахь, цу чохь цхьамма мохь туьйхира: «Аллаху акбар!» Воккха стаг вара, 80 шаре ваьлла. Ша цецваьлла, кхо хӀун лело те бохуш Ӏаш волу, шен хутӀба дӀа а дерзийна, шен хьехам чекхбаьлла ша ара волуш, оцу стага тӀе а веана, элира шега, иштта мохь тохар нисделира шен, иштта цхьа шовкъе а ваьлла ша, ахь аьллачун аят далийчи, цунна иштта мохь тоьхнера ша, ша доктор биологических наук ву, биологи, кхин-кхин уьш хууш йоккха профессор волуш воккха Ӏилманча ву ша. Ша даимна къа валлалца керста волуш, керста вацара ша, я мушрик вацара ша, мулхьид вара ша, цхьа а Делан дин бакъ ца деш, атеист вара ша, аьлла, оцу стага дийцира. Ша иштта вехаш волуш, кхана ша воккха хиллачу хенахь, шен зуда яра иштта ша санна атеист. Цхьана дийнахь шен зуда чу еара шега олуш: «Хьенех, ша ислам дин тӀелаьцна», аьлла. ТӀаккха ша демократи ю, цигахь кхин ерг ю аьлла, кхин цуьнца дов ца доккхуш, лаьцнехь лаьцна-кх аьлла, Ӏаддитинера цуьнан. Цо дӀахьа а даьхьна цхьа жайна дара, кинишка яра, шайн чохь хьалайиллина, шайн шкаф елахь цхьа хӀуманна тӀе. ХӀокхунах куьг ма Ӏоттахьара аьлла, гатана юкъа дӀа а хьарчийна. Шега йоккхий чӀагӀонаш эцнера цо. Ша цунах куьг ца Ӏоьттина, ша цуьнан чӀагӀо кхочушъеш вара. Цхьана дийнахь ша балхара цӀа вогӀуш чукхаьчча, шаьш долччохь, оцу бешан цхьанахь, паркашкахь, жижиг доццуш, шашлык еш цхьа бусулба стаг вара, маж йолуш бусулба стаг вара иза. Ша и бусулба нах безаш воцуш волу, тӀаккха оцу уьстагӀ хьожа, шашлык хьожа езаш вацара, ша оьгӀаз вахана ара иккхина, шен диллина кура йолу хьожа чу йохуш, ша тӀе а вахана, и харц а йина, цуьнан оцу чохь мел долу жижиг, и ша ло къункур а тоьхна, оьгӀаз вахана, и оьгӀазло дӀа ца йолуш чу веанера ша. Ша цхьа хӀуьттур ю аьлла шен дагахь. Чу а веана Ӏаш, цӀеххьана бӀаьрг тӀехӀоьттира шен дӀа а хьарчийна цо дӀадиллина долу жайна шен зудчо. ХӀара тӀаьхьа дерг хӀун ду те, хьажий ша аьлла, ма Ӏаж аьллашехь шен. Хьа а эцна хьадиллира ша иза, дӀахьаьжча, английский маттахь гочдина, перевод дина дара иза, Къуръан хилла иза. Ша и хьа ма диллинехь, нисса оцу хӀуманна тӀе бӀаьрг хӀоьттира шен. СубхьаналлахӀ. «يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له», бохуш долу аят дуй. ЖаӀарш аша кхойкхуш долчу хӀумано я мозо ца кхуллу, я оцу мозано хьаэцнарг, цуьнгара хьаяккха ницкъ бац церан, ма декъаза гӀийла ву и кхойкхуш верг шега кхойкхург аьлла. И английский маттахь, ша кхеташ болчу маттахь яздина гиначу хенахь, Ӏадийнера ша когаш бегош, цецваьлла, хила йиш яцара аьлла. Ша инзаре воккха дукха кхиамаш бина биологи. ТӀаккха оцу биологехь гӀараваьлла дуьненна вевзаш воккха профессор, учёный хилла иза. Шайна дукха хан яц хӀара болх хиъна, шена хиира и шен Ӏилманца эццахь дуьйцуш дерг Къуръан чу бакъ дуй аьлла. Муха хиира шена? Ша оццул Ӏилманча волуш волу, профессор волуш волу ша, шена хаьа, мозий желудок йоций, хьера яц цунна кийрахь хӀума охьуш йиъна. Цо юуш лаьтташехь, оцу мозано юуш лаьтташехь, цуьнан дегӀах дӀахуьйтуш ю, цуьнан яй яц кийрахь желудок мозний. 1500 шо хьалха герга Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара хӀума хьадуьйцур ду. Делера и ца хилча, еша а, язъя хууш хилла воцуш ву олуш хезна шена и. Еша а, язъя ца хууш волчу стаганна хаа йиш яц хӀокху кепара кӀорге. ХӀунда аьлча таханлера уггар ю бохуш йолу современный оцу аппараташца, массо а хӀуманца хьаьвсича ма карийна царна оцуьнан кийрахь желудок йоций. Цо юуш лаьтташехь дегӀе дӀахуьйту, и цкъа а цхьанне хӀумане хӀокху дуьнен тӀе хьаяккха аьтто бац. И хӀума охьа а йиллина, вилхира ша. СубхьаналлахӀ. Цецваьлла, оцу балхах цецваьлла, хӀоккхул долуш долу хӀума, ша дуккха а къахьоьгуш долу хӀума, эццу чохь хилла-кх и Къуръан чохь. Ша дийна 50 шарахь къахьегна долу хӀума, амма цхьана могӀарехь хьаяздина, хӀетахь дуьйна Мухьаммадан хууш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хилла-кх и болх. Ма дакъаза волуш хилла ша цхьа маьӀиг ца яьллехь, аьлла, охьа а диллина жайна, чӀогӀа вилхира ша. Ийман диллийра шена. Бакъ долу дин и бен хила йиш яц, оцу кепара кӀорге хила йиш яц. Оцу мозаца долуш долу аят Дала гайтара, цуьнан Дала и нисвар шен бахьана ма дуй хӀора хӀуманна. И мазо цкъа лигора цкъа, юха ойла йира ша, хьажахь, компьютерш йина, телевизорш йина, антеннаш йина, цхьа сараг болчу телефонаш йина, космосе дӀадахана нах, хӀордаш буха бахана, массо а хӀума кегош бу, амма цкъа а хӀокху дуьненна цхьаммо дас мазо ца кхоьллина-кх. Ша кхолларехь, кхолларшна юкъахь шена евзаш йолу садаломехь биолог, учёный ву. Цхьаллиг цхьаъ цул атта хӀума яц хӀокху дуьнен тӀехь. Цул атта система, дегӀа чохь система йолуш, кхин йолу хӀуманашка хьаьжча, адам, кхин, кхин, кхин. Эттехьа оццул дукха хӀума динчохь мазо ца кхоьллина вай. Адамо. Субханал Малик. И муха кхуллу цо мазо? И мазо Дала чу са аьлла, са хуьлуьйтуш хилчахь цунна чохь. Чу са кхолла ницкъ болуш цхьа а вац, АллахӀ ша воцург. Субхана.